Tere hommikut! Tere hommikut! Tänase osa toob teieni Pruuli veod või? Võib-olla. Kuule, eelmine kord jäi valge puksiga, mis juhtus? No tekkis mõte ja tegime uuendust ja teeme uue puksiiri. No vägev. Ma vaatan, et sul on isegi see matching colors või? Sellega on päris hea sõita vist juba. Ongi, kuu aega läheb mööda, teed siin mehele YouTube'is reklaami, kohe rahad tulevad peale, uued puksiirid, särgid, värgid. No ega siis vana mersuga enam ei saanud ja siis puuriga pilli enam tuua, siis pidigi natuke uuendust tegemine. Õige. Ma vaatasin, tehnikapark on veel laienenud või? Kõigepealt oli valge, siis tuli punane ja nüüd tuli see. Kõik värvid on olemas varsti. Kõik värvid on olemas, jah? Täpselt. Õige. Nii et kes tahab vedusid, Pruuli veod veavad kõike. Nüüd saab raske tehnikat ka vedada selle suurega või? Kuni 6 tonni. 6 tonni. Ja see on hüdroplatega. No selge. Noh, jõulumuna. See on nagu väike kingitus räpitud ära jälle. Jah, ja täna on täitsa jaanuar veel. Jaanuar, jah. Jaanuari lõpp, nii et tuli oodatust nädal aega varem tagasi. Noh, võtame maha siis või? Võtame maha. Mis me passime siin? Aitäh Pruuli vedudele, lingid leiab alt, kes tahab siis vedada autosid niimoodi, et ta on teadlik, et autot on vedada. Aga kui tead tee peale jääd, siis sul ei ole teada, et sul on vaja vedada, aga siis võid ikkagi ühendust võtta. Äkki mees liigub ringi ja saab sõita. Veosed on kindlustatud, kõik jutud. Turvaline värk. Turvaline värk ja minu auto on väga ilusti kohale jõudnud. Nii, tõmba see kate maha siis. Kui värvimata on. Puur on sees, torud on sees, dashbar on küljes. Mis talle saba sul seal on? Siit on tõstad natuke. Tõstad? Jah. Mul on see natuke teistmoodi kui sul. No teistmoodi, jah. Saab kõveraks sõitu ja ära vahetada. Ja mul peab koos kerega vahetama. Mis värvi puur tuleb? Kas see on üllatus või? Teeme mingi mängu või? Mul on lada see punane, mis sul on. Ma ei kujutame ette. Ma ei ole mõeldudki nii kaugele. Nii et Saaremaal tehti puur samamoodi nagu mul siis. Samas kohas. Natuke teistmoodi on, aga natuke teistmoodi, ülemine on sama, see osa on teistmoodi. See osa on natuke teistmoodi. Ma ei tea, kas mul on siit lihtsam või mitte, aga tegelikult on peale ronimine selles mõttes tundub, et istub ka istmesse jalad sisse. Tundub nii. Aga jah. Vaatame, kuidas ma siia vaatama hakkan. Martin läheb ka siin kuradi dieedile ära lõpuks vist. Tegelikult mul dieet käib, mul on kuu aega käinud. Kuidas edeneb? 3 kilomeetrit miinust. Ma olen varsti tagasi 2 tšitšitši peal. Ma olin 3 peal ja siis Karel lubas endale, et seda ei tohi juhtuda. Et jõulude ja uuel aastal sõin ennast ümmarguseks, kõik head paremad ära, siis nüüd söön vähem ja salatit ja õlut ei joo ja krõpsu ja... väga tubli. Et meie vaatajad on siin ka kurjustanud meiega, et vaadanud vanu videosid, et olid ilusad 2 saledad poissi, aga tead, aeg on mööda läinud ja tead siin elutempo on kiire võistlustel, siis süüakse hamburgerit, friikartulit ja juuakse Jack Danielsit Coca-Colaga. No jah, kui 3 koha peal töötajad ka nagu kuradi mul on see ja põhitöö on IT ja töö arvutus, siis on raske. Jah, aga mehed proovivad ikkagi ennast käsile võtta ja kaaluteemadelt liigume edasi järgmiste teemadeni ja siin on päev mööda läinud. Ja riidud on vahetutud ja kõik. Riidud on vahetutud, mehed on kohe palju saledamad. Kõik see oli nagu äge, ma olen rahul, puur on sees, aga väike üllatus on puuriga. Väike üllatus oli ja siis me mõtlesimegi päeva, et kas me üldse mainime ja räägime seda asja või mitte, aga no kurat. Kui enamus asju ikkagi siin peaaegu ausalt kõik ära räägime, siis ärme siis jäta seda asja ka soiku kuidagi või? Ma ei saa tõesti magadagi praegu. Mis on? Nii ärevus oli? Häiringis. Ühesõnaga, Kevitsmees tegi ägeda puuri meile siis. Noh, puur on äge ju iseenesest, kõik muu osa. Kõik jutud, värgid tehtud, kõik on õige. Ja siis, mis minu jaoks tuli üllatusena, on ta siia endale väikse reklaami võlunud. Väikse või? Väikse reklaami siukse. Ma ei ütleks, et see väike on. Sellist kokkulepet ei olnud, sellest ei ole pilti, ei küsimist ega mitte midagi. Ja nüüd me siis peame lahti lõikama selle ja ära vahetama, sest mulle see ei meeldi, esiteks see on kole.
see on natuke ebameeldiv teema üldse. Kui inimesega, kui ta teab, et me tegeleme reklaami ja meedia asjadega, ma ei küsinud mitte sentiga alla tema käest. Maksin täis raha, üle 4000 euro selle puuri eest. Ja siis tehakse mulle selline üllatus. Noh, aga tema arvas ise ju, et ei ole väga suurt probleemi. Ega seda... Eks see on nagu, ma ei tea. Iga kord uks lahti käib, keevitsmees vaatab kuradi sulle otsa igasse kaamerasse igale poole. Ja oleks siis küsinudki, et teeme äkki mingit diili, reklaamidiili, midagi, aga ei. No turundustriki eest ma annan talle küll 10 punkti. Ma isegi poleks seda suutnud välja mõelda, et hea troll. Selles mõttes, et kui meil oleks ka ju vaatajaid juurde vaja, peaks ka midagi trollima vaata kuskilgi mingis meedia, kuskilgi Delfis või noh. Vaata, siis saab ka, et negatiivne siuke reklaam on alati kõige tõhusam ja vägevam. Ei ole nii nahaalsed mehed olnud, aga võib-olla tõsi. Siis pakkud, et paneme sinna midagi, paneme vampiire, paneme minu logo, võiks küsidagi. Ja tema kutsus seda custom jupiks, mitte enda reklaamimiseks. Et tegin väikse custom jupi külge sinna ja nüüd sul on häda. Näed, aga Martin reklaam töötas. Ja reklaam töötas. Ta sai. Noh, jah, eks see nii on. Aga no selles mõttes, et puur on muidu ise ülejäänud on hästi tehtud, aga siuke vimpka siis siia sisse. Aga ma ei oskagi selle peale midagi öelda. Te võite all kommenteerida, et mis te arvate sellest, siis kas ja kuidas see välja näeb ja on ta siis õigustatud või me teeme siin ülekohut, ma ei tea. See on nagu see, et Karmeli teeb tattoo mulle ja siis paneb alla Karmeli. Vaatad, Karmel on suht siuke tuntud vend, et ma kirjutan sinna alla, Karmeli ilusti. Või siis üks ehitusmees kirjutas tuleb, ma tulen värvin sul kodus seina valgeks, siis kirjutan suurelt sinna oma ettevõtte nime. Põhimõtteliselt. No ma ei tea, okei. Ärme selle peatul teemal rohkem peatu, räägime siis asjalikku juttu ka. Ma näen, et siin on korborihmaki ripub rool. Siin on mingi, mis see on? Rool on see vana kaal on vaata, kui sa käisid seal turu peal asju ostma, see oli siukse indikaatoriga. Põhimõtteliselt roolikinnitusi ei tehtud, kuna ma ei osanud seda ise küsida. Ja nüüd me teeme ise neid. Magnus siin käädib, Martin käädib, mõlemad tegime siin, mina tegin siukse... Näitama kääditud juppene. Aga need on lihtsalt proovikad, ma tegin mingid kronkusid siin, et vaadata, kus mida on. Aga kuskil on, praegu prindib välja testtükk, mis tuleb siis alumiiniumist siia selle koha vahele ja siis Magnus teeb siin need, mis laserist lõigatakse välja, kus siis, umbes nagu Karelil on see, aga midagi natuke teistmoodi. Reguleeritavat kõrgust, et saada teha siis juhuks, kui juht arvab, et tal on ikkagi ebamugav, siis saab liigutada rooli üles alla natuke. Juhuks, kui Karel lenda auto laguneb ära ja. Teeme siia kiire reklaamipausi ehituse vahele, et Car Vertical on Martini auto ehitusele ka ikkagi appi tulnud ja paneb õla alla ja täna vaatamegi ühte natuke räsitud 370 setti, mis oleks sobinud ka väga hästi näiteks driftiauto toorikuks. Reporti alguses kohe näeme, et on accident olnud. Ja ma juba vaatasin seda, on accident olnud. Auto on tulnud USA-st, siis ta on läinud Poola. Poolas on kaua aega olnud. Ja kui me vaatame siit altpoolt läbisõitu, siuke täitsa tagasihoidlik, siis on rekordid damage'id 1, 2, 3 lausa. Ei tea, kas ta oli 3 õnnetusi või samade kuupäevadega. Ja ikka mingid erinevad kuupäevad, võib-olla erinevatel aegadel oksjonil olnud. Et seda tasub ka vaadata, et siin ongi näiteks 96 000 PLN-i. Vaatame kohe, tõmbame siit teise akna lahti, palju see eurodes on siis. 2 euro. 20 000 euri põhimõtteliselt on müügis olnud, siis on 79 000. 3,7 liitrine, 241 kilovatti, see on rohkem kilovatti kui Martini omal või, see on mingi uuem või Martinil sama palju, ma isegi ei tea. Aga näete, pildid on siuksed, täpselt õige drifti toorik oleks olnud see. Nagu nii tulevad laiad tiivad, stanget ei ole vaja, airbag on õhku lendanud, seda pole ka vaja, tuleb sportrool. Aga keegi on otsustanud ta korda teha ja näed ilusad siledad pildid ja pill on müügis. Loodame, et siis on ilusti taastatud, et tundus, et pauk väga kõva ei olnud, et ta ju lansekatesse ei olnud saanud, et siin on nina on terve, klaasipesu veteliku paak näete nurgas isegi täis. Et siuke. Car Vertical on siis siuke abimees, kelle kaudu saab autot ajalukku vaadata, et kasutage vampiire sooduskoodi, mis on uuenenud ja saab kuni -20% alla. Kirjutada sinna vampiire ja soodustus tuleb. Mul on probleem juba, et see iste on natuke suur mulle võib-olla. Võib-olla ei ole, ma ei tea, ma ei ole istunud seal. Aga Martin on siis tellinud uue istuvat, sellest saab kõrvalistujate iste, jah? Jah.
see on ka nagu ikkagi suurem kui minu oma ja siis on mugavam, selles mõttes mul on ka suuremad mehed sõitmas käinud, siis tagumik ei mahu auku. Sellepärast ma isegi sulle kõrval ei roni, sest nagu... Ebamugav on jah, eks me peame mõtlema, et teeme kõrvasõitude jaoks võib-olla, ma pean käis mõlemad uued istmed ostma. Aga iste tuli uus partsist läbi siis autoracing.ee, samamoodi, kust meil õlid tulevad ja seal kehtib ka Vampiro sooduskood. Ja ma vaatasin, et said õlid ilusti riiulisse ladunud. Ja ma olin jah riiulisse pannud seekord. Ja Martin sai veel huvitavaid tükke sealt, vööd said ka sealt ja Sparko omad. Mul on siuke huvitav tükk Magnuse erisoovil, et minul on see silinder on käigasti sees. Sidurisilinder, ehk siis kui tahad kast ära võtta, siis on siuke kiirliide ja siit ei tule tilkagi õli välja. Noh, ma ei tea, kas on vaja, kui on vaja, ikka on vahepeal vaja. Ja no see on jah dry connection nii-öelda. Tehakse asjad natuke lihtsamaks, ei pea kuskilt hakkama õli välja laskma ja jamama. No, õhutamisega on probleem siduritega, et siis on see selles mõttes parem. Siia karpi, sellesse karpi ma pole süvenedki veel. See on Sparko turvavööd, Sparko istme, Sparko turvavööd, musta värvi. Endast kunagi räägime lähemalt. Siis kui paigaldamiseks läheb. Nii, mis me veel on, näitame Magnuse käädimist või? Panen siit timelapsiga jooksma, mees käädib mingit asja. Kas Magnus, sul on jälle uus hobi või? Ikka, tuleb parandada ennast jah. Magnus Salari õppis käädi ära lihtsalt ja nüüd ma räägin, ta on siuke fabrikator valmis meil varsti juba. See on nagu see mingi aiuimsel. Aiuim jah. Minu õppisin kliendid see, mida me katsetame. Magnuse need tükid võib-olla laseme lihtsalt paberi peale korra, et vaadata üle. Ja siis nad lähevad Interisse. Saame roolikinnituse ära teha, saab puurile sertifikaadi teha. Siis on meil suur kast tulnud veel siit. Oi, siin on palju häid juppe. Ma ei oskagi vihta hakata. Blow off. Kurat, sellest ma pole rääkinud. Miks sul blow off või? Miks mul blow offi vaja on? Kas teeb üllatuseks oli? Siin on siis niuki ilusad voolikud, kõik asjad. Niuki igasugused liitmikud. Millegi pärast on siin Flexfuel. Ei tea, mis see veel on. Kanelil käiga ongi nupp ka siin kuskil. Mees ostis karbon nupu endale. Ostsin jah, seda näitab teises videos ära siin näita. Ma näitan kütuseregulaatorit, see oli väga ilus. Siin on vist see. See on kell. See on kell. See läheb regulaatori külge, kuna minu aju sealt digitaalselt midagi ei näita. Siis on siuke ilus kellake. Eks kui paigaldame neid asju, siis need... Näeb täpsemalt ja lähemalt või? Näitan seda on seal juustu pakitud tükike. Oi, seda poissi. Rootsis tehtud. Niuke performance'i asju saab osta tegelikult ka läbi Empty Shopi, selles mõttes need tooted ei ole vist... Need ei ole veel üleval, Need ei ole üleval, aga tegelikult saab küsida hinda asju, kui kellelgi väga suur huvi on. Et niisama turu-uuringut ärge tehke sinnaga saab, kui teil päriselt midagi vaja on, siis aga siin on saab küsida. Kogu kütuse süsteem, mis läheb siis 370 setile. Tegelikult on üks jupp puudu, see on siis paagi sisse. Läheb, kuidas see nimetatakse nüüd? Surgetank, drop-in surgetank. Nii, see ei ole kõik veel. Siin on veel hunnik pakke, et Poolast band saatis ka meile hunniku asju ja tõi ära vana hea sõber meil Serka läbi siis Serka vedude, ma panen lingid asjad siia. Toimetati nad meie juurde päris kiiresti jälle, et see buss sõidab seal, ma ei tea, mingi kuus vist ühe korra ikka või isegi rohkem. Et te võite teda Instagramis ja Facebookis jälgida, siis näete, kuidas mees on on the road kogu aeg. Ühesõnaga, kui te tellite pannikast juppe, siis Serka toob nad meie juurde, te saate siit kätte, kui vaja on teine. Põhimõtteliselt on niimoodi süsteem. Ja et nüüd te vaatate, näete siin 4000 eurot puur. Siin on hunnik asju. Seal ma võin öelda, et on ka 1000 eurot. Ja seal on ka veel midagi või? Siin on ka veel terve hunnik asju, jah? Seal on ka veel hunnik asju või? Siduriketas. Siduriketas, 2 kütusepumpa. Mis on veel on? Näed, Greg Davis. See on see siis veepump ja veepump kontroller. Siis on mingid väikseid vidinaid. Ermiki veebändid, ventikad, asjad. Igal pool on juppe. Martin on nii palju raha raisanud, et tal hakkavad ka juba käed värisema, kui ta seda konto seisu vaatab, et kes oleks arvata, võin tasata, et autoehitus võib nii kalliks minna või? No praegu on veel siuke piiripealne, aga nüüd tuleb see magusosa alles, sest mul on kõik kokku liidetud. Ma ei tea, kas paned selle videosse või pane, aga hetkel on 17 000 midagi peale. Ja auto on selline.
pole värvi, pole midagi. Ja siinkohal ongi paslik üleskutse meie fännile teha, et kui te tahate Martini auto projekti ka ikkagi toetada ja sealt toetuse käigust ikkagi Karel saab ka mingi tükikese endale, siis te saate Martini auto kapoti peale nimed tellida, nagu sai minu autole. Kampaania käib ja põhimõtteliselt kampaaniaga vist peaaegu 1000 on täis juba või? 1000 hakkab täis saama, ehk siis terve kapotides nimesid peaaegu olemas. Vaadake, kas te ikka tehke igaks üks kiiresti ära, muidu teid pannakse tagasi tange peale, mis sõitakse küljest ära. No, nii kohta on. See oli. Et suur tänu kõigile, kes on teinud ja aitäh ka tulevastele. Ja ma arvan, et tegelikult õige aeg oleks vahel oska teha. Jah, teeme. Ja eks see summa on kulunud see päris suur, aga nagu Magus ütles, et tema mingit jama ei taha ehitada, nii et siis tuleb ikkagi häid tükke osta ja ega ise tahad ka ikkagi kõige paremat lahendust ja kõige paremat autot teha. Et ühe korraga teed ära, mitte et 5 korda ümber teed, on ju. No saab, ära muretse, saab, iga aasta saab ehitada, ma tean seda omast käest. Ja kõigil, kes siis selle nimekampaania toetuse teevad ka, lisaauhind kõigil nagu selle peaauhinna mõistes on MT Shop siis välja pannud 1000 eurose kinkekaardi ka kõigile, kes neid teevad. Ja ma arvan, et kui vahelauses, mis täna välja läheb? Ma ei tea, müts või? Või sa juba lubad ka ühe kõrvalsõidu? Ahaa, need ka veel, jah. Auto on selline, juba lubatakse kõrvalsõita. Aga need ongi ette müüdud Vampire kodulehelt tegelikult ja mõningasid sõite saab ka veel osta täitsa raha eest. Kareli sõitud on juba kõik läinud selleks suveks. No, need on läinud, jah. Ja minu sõite veel jagub. Need läksid üles, kui mul oli striidiauto veel, nüüd on selline auto, võib-olla rahvale meeldib rohkem. Vaadake, veri värske, otse ahjust tulnud Vampire mütsi. Karelil on see peas olnud juba. Kodukal, ei see ei ole. Kodukal on ilusad pildid. Kes mütsi seekord ei võida, siis minge vaadake kodulehelt. Saate ise endale tellida. Jah. Ja paneme see loosiratta käima. Talv ei ole veel läbi ja see on väga mõnus. Ma ei tea, näite ratast, keerleb. Väga äge. Palju õnne sulle ja ilusat nautimist sellise stiilse Vampire mütsiga. Nüüd leidsin sahtlis sellise asja. Kõrvalsõit 2023 ja loosiratas läheb käima jälle nüüd. Palju õnne sulle. See on sinu oma. Videomaagia pärast meil on ise endal ka naljakas filmideni. Ja võta siis meiega ühendust ja... Me nime järgi leiame ta kontaktid üles, aga kirjuta igaks üks üle. Ja siis leiame võimaluse sellel uue loo ajal siis sõit teha, et sellest kuupäevast me oleme teile ise teada kõigile, kes on ostnud ka need varem. Võtame e-maili teile ühendust, pakume eri kuupäevasid. Teeme unboxingu, pakime selle hunniku kõik lahtisi. Selles pakis ma tean, mis juba on. Seal on Banderase kardaan. Minu kardaan on kust? Siis on 2 kardaani seal, ma arvan. Jah, siuke prügihunnik jääb maha siis pakkidest. Saab kohe prügikasti täis. Martin ei jõua terve tükki osta, siis õstub katkiseid. Palju taga tuli maksab? Terve või? 350-400 euri. Need maksavad vähem. No need on defektiga. Kurat, mul oli küll tuli, mis ta oli, ma ütlesin, et ma väga üle 50 nõus maksma ei ole, ma sain 3 tükki. Starteri sain, mis oli eelmine oli vale, see oli Hasheri oma, Martinile tellisin ühe. Saad ühte külge rohkem, kuradi tuld purksite. No need olid odavalt, mis leidsin poolest. Nendest räägin minu autovideos, et siis ma sain roolivõimu, paagi, pumbasüsteemi ja korgi, käigukangi nuppu, ukselingi ja oranž selle ka midagi. Ja Martin, mis sai veel? Ühe supporti. Mis ees on sul vale, on ju, see paugu poolt? Ees oli 350 seti support, selle saad endale. Siis ma ostsin ka endale tikkvoldid kuskilt. Sellised. Ei ole need arpid või mis iganes. Odavamad olid, ma ostsin kallimad jälle. 22 euri. Mul oli üks komplekt 50 euri. Vaata, Martin oskab paremini mingeid asju guugeldada, ma ei oska. Et aitäh Pannile ja aitäh Serkale, kes aitavad meid ikkagi. Ja muidu me peaks, ma ei tea, kust neid juppe leidma. Ei, kui siukest kontakti ei oleks keeruline nende asjadega. Valgest tange tuli ka sulle veel. Valgest tange on ka, jah. Tagast tange. Tagast tange. Trennist tange. Ma tahaks näha, et keegi hakkab sul vahetama seda tanget trenni ja tava jaoks. Läheb kõik ühtemoodi. Rooli otsad said ka. Banderasele tuli kardaan.
ja Martti võttis endale ka ühe roolilati igaks juhuks. jah, mul oli ka kardandrit tellitud, aga ja see jäi maha. see ei kardinud vähe. Pannile kardin taha või? aga järgmise korrani jälle. Meil tuleb siin varsti veel tuur peale, siis on jälle jukka või? jah, tihvrite majandus hakkab varsti pihta. Martin on pesnud oma nunnukese nina puhtaks, tolmust oli teine tatine või? Ja päev on mööda läinud ja Interist on saabunud, ei tea, mis see on. See on nagu, meenutab nagu racing sussi. Tuli Magnuse ajust. Ajust tuli küll, aga vaatas nagu toss peaaegu. Kas Magnus, need on sinu esimesed käedimistükid nüüd päris reaalselt elus või? jah, millest nagu midagi tulnud ka on, jah. Nii et esimesed tükid on tulnud, küll sealt hakkab tulema Vändrast nagu saelaudu reist ja Magnus saadab kõik käädid sinna Interisse ja Interist hakkab plaatu tulema nagu saelaudu. No muidugi. Käädide järgi. Ja Interit võime tänada siin jälle väga suuresti, et meestel tegelikult oli seal üks päev tehnikaga muresid ja siis me tulime oma muredega veel neile lisaks, et on hästi kiiresti neid vaja. Ja mehed tegid ära. Täna kell on umbes 2 ja 3-4 tunni pärast tullakse puuri üle vaatama. Need peavad olema keevitatud, kõik asjad peavad tehtud olema, et saaks siis sertifikaadid ära teha ja Interi mehed aitasid meid hädast välja selle jamaga. Jah, Interi kodulehelt leiate tegelikult valmis toodangut ka juba seal kiivrihoidjad, purgihoidjaid, seal on igasugust asju, et minge vaadake, leidke endale sobivat ja öelge, et Vampiire saatis, siis neil on ka hea meel jälle. Ja eks Interit meil läheb siin Martini autoehituse käigus kindlasti veel vaja, et te kuulete sellest. Aitäh teile, mehed. Nii, Magnus paneb need külge. Kas tiigid või miigid? Miigil pole kütust, gaasi jälle tähendab. Ei ole otsas on. Ja aga tiigil on. Ma hea küll, kurat jälle gaasi otsas. Siis tuleb tiigida lihtsalt. Nii kurb. Talle ikka meeldib see tiig rohkem. No ja tundub nii. No aga Martin saab siis 75 korda edasi-tagasi harjutada autos sisse välja käimist. Sellepärast, et roole vaja paika panna, praegu ta ripub seal selle tahtejõuga. Iste on vaja kokku jälle panna ja siis saab natuke, ega siin midagi väga ärist, jälle lihtsalt see raudade asukoht, nagu, kus ta selle toru külles asutab täpselt, aga loogika on see, et sa ei saa ju viltu panna seda niimoodi. Loogika on see jah, aga tead, Bemmi meestel pidi olema rool viltu vähe käes. Ta on nagu offsetis, aga mitte nagu niimoodi viltu. Aga ma ütlesingi, äkki sul koduse tunne tahad ka nii panna või? Aga samas ma istun küll tunneli poole natuke rohkem. Aga ei, kõik läheb otse. Räägi töömees, mis siin vahepeal juhtunud on kõik nüüd siis? Nii, alustasime sellest, et meil oli ülikiire, panime seda rooli kinnitust, siis läks andmiseks igast keevitamised värgid, et EAL mees tuli siis, Martin Toom tuli kohale vaatama puuri
tegi joonised, värgid, särgid, ütles, et okei. Ja mis nüüd on juhtunud? Peaksime mootorit peale panema. Miks nii? Nagu hullud. Auto on ise värvimata, kapotil on värvimata, me tõstab mootori peale. Mis see tähendab? No Martin räägi, ma ei tea, mis see tähendab. Oota, näite sidurit enne. Nii, võtsime siduri. Jätame selle ühe maasika lõpetuseks. Siduri võtsime lahti, mul on uus ketas. Siin oli veel siuke, kuidas seda nimetas, orgaaniline või? No orgaaniline, jah. Et see on näha, et siin on, veel on midagi, aga ma olen seda korralikult paar korda põlema lasknud. Kuidas korv on? Kerged laigud on. Nii hullu ei ole. Ja seal on kulumispinda saab vahetada. Vaatame, kuidas see on. No siit saad klatski kõik kokku lugeda. Mõni on tehtud. Käib küll. Näita uut ketast. Nii, küll panin selle. Uus ketas on siin. Kaameramees tahtis panna kuradi peakat. Uus ketas on selline. Ma ei tea miks, aga ilma leevenduta seekord. Proovin ära, kui väga hull on, siis ma ei tea, vahetame võib-olla kunagi. Võib-olla paneme 2 kettaga, 3 kettaga, 4 kettaga. No 4 kettast ei ole kuulnud. Iga käigu oleks oma ketas või? Nii, see on nii pidi. Eks mootori poole nii pidi. Vaata vana järgi, jah? Kas siin kirjas ei ole või? Ei ole. Ei ole, loogika järgi siis, jah. Kliineriga puhtaks või õuga. Ma olen välja. Head tolmutamine. Homme tuleb tõesti koristaja. Ma arvan, et see sobiks siia paremini niimoodi. Mul on täpselt samamoodi. Ma ikka paneks võib-olla selle. Kuhu sa paned selle siin mahu? Ma juba hästi siit. Kurat, need 2 tükki vahu ära korraga siia ikka. On sul vaja mõlemat või? 1400 eppa, no mis see on siis? Pange like, subscribe, kommenteerige, me tõmbame vurrid käima.